Buongiorno Napoli, è trasuta n'ata jurnata e tu si' sempe cchiù bella. Comme 'e cumpagnielle mie, i miei amici, sono i migliori del mondo. Pecché? Pecché me fanno sentì ricca, senza tenè niente. Pecché vicino o luntano stammo sempe 'nzieme. E quando tenimmo n'amica, ca 'o vero ce vo' bene, che ce ne fotte d' 'e guaje? 'A ciorta è comme 'o munno, gira, gira e cagna ogni juorno. E allora cu 'o sorriso e 'a solita allegria, buona giornata a tutti l'amici miei. Ai napoletani che stanno in America, ai napoletani che stanno a Torino e pure a Milano, ai parenti e ai conoscenti e a tutti i paesani, chille stritta stritta che mi sanno buono e conoscendomi personalmente nun me scordano come io nun me scordo e penso sempre. Un buongiorno napoletano a tutti i siciliani, ai genovesi, ai pugliesi e ai calabresi. Un abbraccio molto speciale ai miei conterroni meridionali, chilli buoni però, chilli che vonno bene 'o sud e nun fanno 'e votabandiera. Buona giornata a tutto il mondo, con un abbraccio grande grande, buona giornata a tutta brava gente.